26. Masyĩtwa makwa nĩtawa Betty wa Mwania. Twambĩlĩlya maũvoo maitũ nĩ kana mũtongoi wa kyama kya DCP, Rigathi Gachagua, nũtũngĩthisye ũneeni wa Justin Muturi na Peter Munya wa kana Gachagua ethĩĩtwe aisukumĩĩsya syama ila nini ĩlembetanĩ ya Mount Kenya kũlika kyamanĩ kya DCP. Aineena kavindanĩ kala aitongoesye atongoi kuma Mathioya, Gachagua nĩwasya kana we aneeleekie naĩ na kana anakĩtaa kũthuthya atongoi kuma ĩlembetanĩ yĩu kũka vamwe nĩ kana kũmwĩnũkya President Ruto mwaka wa 2027. Mwaka Mweũ nĩ mwandĩki witũ wa maũvoo. It is the responsibility and obligation of every leader in this arrangement within the United Alternative Government to respect the existence of each of the other partner parties. Masaa mavũthũ ĩtina wa mũtongoi wa kyama kya DP Justin Muturi, mũnyanyae wa kyama kya PNU Peter Munya, na mũtongoi kyamanĩ kya Baslen Kivuti kũmũtũla mũtĩ mũtongoi wa kyama kya DCP Rigathi Gachagua kwa kũmenda mamine syama syoo na kũlika kĩu kya DCP. Yu Gachagua nĩwakaĩa ndeto isu aiweta kana ndeneeleeka nesa. Nimeona juzi my brothers pale, Justin Muturi, Peter Munya na huyu Lenny Kivuti wanalia ati, "Oh, DCP imekuwa too strong, oh, Riggy G hataki chama zingine." No, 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 no. I think they are misguided. Mimi nataka vyama nyingi. Kwa sababu mimi nataka kuwa president, si ndio? Vyama zikiwa mingi, watasaidia kwa voter turnout. Aineena ĩla ĩkomanĩte na amwe ma ene nthĩ kuma kĩlĩonĩ mbunge kya Mathioya kaũndĩnĩ ya Murang'a, kyathĩ kĩla kyatwaĩw'a wa Munyoro, Gachagua eweta kana ndaneweta syama isu ivunzw'e, ĩndĩ ũnaĩ ũthuthyo kwa syama ingĩ kũka vamwe na kũthũkũma syĩ mũamba kũĩkĩĩthya kana nĩsyamũsinda President William Ruto nthĩnĩ wa ũnyuvani mũnene wa mwaka twathi. Pale Ol Kalou tulisaidika kwa sababu maagents walikuwa nane against yule moja wa Kasongo. Hao nane wote tulikuwa tunasaidia. So we want political parties mingi, kila mtu ajaribu. Na mimi sijasema mtu avunje chama yake. No, mimi nasema kila mtu aingie DCP. Si ndio mimi nasema? And I'm doing it daily. Mpaka leo si niko na nyinyi? Niko na watu wengine. DCP imekuwa na umaarufu because party leader Rigathi Gachagua na jeshi yake, they are working hard. Si ndio? Chama lazima uuze na sera. Lazima uzunguke. So mimi naambia my brothers, please, nimeshukuru sana mumekuja. Kivuti sijakuwa nimekuona. Welcome. Munya, nimeona umekuja. Kuja. Hii safari ya kufukuza Kasongo hapana rahisi. Kutoa rais kwa ofisi ni kazi. So come we work together. Kavindanĩ kau, amwe ma atongoi na ala meũkwata mbau mũnini wa mũtongoi kyamanĩ kya Jubilee Fred Matiang'i me ndambũkanĩ yoo kĩsionĩ kya Kuria, kaũndĩnĩ ya Migori, nĩmamũkũlya Gachagua kwĩthĩwa na ndaĩa nthĩnĩ wa ũneeni wake, na mũno kwelekela syama ila syĩ nthĩnĩ wa ngalĩko ya ũlei. Rigathi Gachagua, sisi kama makabila madogo, we are feeling that you are intimidating us. We want to tell you, Rigathi Gachagua, while we have tremendous respect for you, sisi tunataka tukae kwa meza kama equal partners. We will not allow you to continue intimidating other principals in the opposition. Wewe Rigathi Gachagua, ningependa kukuambia, sisi tayari tulikuwa kwa opposition kabla utoke kwa serikali. Kwa hivyo, kuja polepole, tuko tayari kufanya kazi na watu wa Mount Kenya, usije ukatudhulumu. Nĩ livoti ya Vilingi wa Maũvoo, nĩtawa Mwaka Mweũ. President Ruto easya kana serikali yake nĩkũka na mĩao ya kũlũnga maũndũ ma maendeeo nĩ kana kwĩkĩĩthya Kenya nĩyavikĩa kĩwango kya nthĩ ila syaendeeie. Aineena kavindanĩ kala ĩkomanĩte na atongoi ma ndĩni ya Kĩisilamu, President Ruto aweta kana serikali yake nĩendee kũthĩnĩkĩa maũndũ ma ngalama ya mĩkalĩle, o tondũ Akenya aingĩ methĩĩtwe maikũlya. Charles Kĩtavi na maũvoo asu. Mũsumbĩ Doctor William Ruto easya silikalĩ yake nĩkũseũvya mĩao ya kũlũnga maendeeo vaa Kenya nĩ kenda nthĩ ya Kenya ĩvikĩe nthĩ ila ingĩ syaendeeie na mbee. We are going to prepare a specific law that is going to underwrite the economic prosperity and development of our nation so that we don't make a mistake again. and so that we can catch up with those who have gone ahead of us. Aineenea State House mũsyĩnĩ wa Ilovi kavindanĩ kala ekomanĩte na mashaikh na imam ma ndini ya Kĩisilamu, mũsumbĩ asya Akenya aingĩ menda ngalama ya mĩkalĩle ĩthĩnĩkĩwe, na silikalĩ yake nĩyĩkĩĩte kĩthito kũĩkĩĩthya ũu nĩweethĩwa kwĩsĩla mĩlati kĩvathũkany'o mũvĩanĩ wa ũĩmi, kĩsomo, nyũmba na maũndũ angĩ. What is at issue in Kenya today is not whether we can vote or not. What is an issue? What is at issue in Kenya today? If you go anywhere, citizens will say they want us to address the cost of living. Gharama ya maisha. Na gharama ya maisha itashughulikiwa tukipunguza gharama ya chakula. Kwa kushughulika na mambo ya kilimo, ndio chakula ipatikane kwa wingi. Gharama ya maisha itashughulikiwa tukipunguza gharama ya masomo, ndio kila Mkenya aweze kusomesha watoto wake bila ya kuingia kwenye gharama. Gharama ya maisha itashuka pale tukiondoa ama tukipunguza gharama ya matibabu. Ndio sababu lazima tuwe na bima ya afya ambayo itashughulikia Wakenya wote. Gharama ya maisha itashuka pale wale wanaolipa rent na wale wanaolipa mortgage wanalipa kwa bei ya chini. Kavindanĩ kau, minista wa maũndũ ma nthĩ sya nza Musalia Mudavadi nĩwakũlya Akenya kũĩkĩĩthya ndemokirasia na mũuo nĩsyasingatĩwa vaa Kenya kũĩkĩĩthya Kenya nĩyasonga na mbee. Ni kuwasihi tu kama Wakenya, tuhakikishe kwamba tunadumisha demokrasia, tunadumisha umoja, tunadumisha amani. Kwa dakika moja nikivaa kofia ya Foreign Affairs, nataka niwaambie mataifa mengi yana matatizo. Na mnayajua. Sitaki kutaja majina ya hayo mataifa. Watoto hawaendi shule, watu hawaendi kwa shamba, biashara zimezoroteka, miji zimepotea. Kwa hivyo, sisi wote tuungane, tudumishe amani. Na kudumisha amani ni kuhakikisha kwamba demokrasia inalindwa. Ndilivoti ya vilingi wa maũvoo Mũtongoi TV, nĩtawa Charles Kĩtavi. Spika wa mbunge nene Moses Wetangula nĩwathuthya nzama ya kwĩkĩĩthya wĩw'ano, ũuu na ũũmwe, NCIC, kwĩkĩĩthya nĩyakwata mũĩkĩĩo ĩngĩ kuma kũla kwĩ Akenya na kwĩkĩĩthya nĩyathũkũma wĩa wayo kwa kũete ũũmwe kĩla ĩvinda, ĩndĩ ti ĩvinda ya ũsakũani wĩ w'oka. Wetangula endaa NCIC kũthũkũma na mĩvĩa ĩngĩ ya ũseseĩ nĩ kana kwĩkĩĩthya nĩyathũkũma wĩa wayo ũndũ vaĩlĩte. Titus Makau nĩ mwandĩki witũ. Spika wa mbunge ya National Assembly Moses Wetangula nĩwamyenda nzama ya wĩw'ano wa mbaĩ syonthe vaa Kenya kũlũlũmĩlĩlya mũĩkĩĩo wayo kũla kwĩ Akenya na kwĩthĩwa na kĩanda kĩnene nthĩnĩ wa kũtũngĩĩa mũuo vaa nthĩ ya Kenya myaka yonthe, ĩndĩ ti ĩvinda ya ũsakũani yoka. Aiweta nzama ĩĩ ta yaĩle kũthĩnĩkĩa mathĩna ala mekũmbĩlaa wĩa wayo nĩ kana ndĩkooneke ta yumĩlaa ĩvindanĩ ya ũsakũani. Because I'm very sure, Bishop, after 10th August 2027, we shall not hear of you until 2032. Yes, 2031, you will just pop up and be very active again and make very big statements all over on TV, everywhere. As soon as the elections are over, off you go. But you can help IEBC improve their code of conduct. Ĩngĩ nĩwamyenda nzama ĩĩ kũthũkũma kwa vakuvĩ na mũvea wa kĩsomo nĩ kana kwaĩlya ngwatanĩo katĩkatĩ wa amũika. As a commission, you need to brush your image now. Or you want to cut a niche for yourself as a commission that goes on to record as helping the Ministry of Education to shape the curriculum of Kenya in inculcating patriotic thinking in our children, eliminating hate speech from our children, eliminating negative ethnicity from our communities, and so on and so forth. Ũngĩ, spika nĩwamyenda nzama ĩĩ ya NICC kũlũmĩlĩĩlya ngwatanĩo yoo na mĩvĩa ya kũtũngĩlĩĩla mũuo, o ũndũ ũmwe na nzama ya ũsakũani na mĩvaka nĩ kana kwonany'a wĩa wayo. So for you to be effective in, from where I sit, you need some very serious collaboration with other agencies, so that even as primary actors, you must have a feeder group that you feed. For example, an MOU with the DPP, have an MOU with the DCI, have an MOU with EACC, have an MOU with all those bodies that do identical work or can help further what you do, so that whatever you do does not go to gather dust in certain offices. Mwene kĩvĩla wa nzama ya kũete ũũmwe, Bishop Wamae, nĩwaweta nzama ĩĩ nĩkũendeea kũkwatĩanĩa na mbaĩ syonthe kwĩsĩla atumĩa, atongoi ma ndĩni, na atongoi ala angĩ, o ũndũ ũmwe na kwaamya kĩsomo masukulunĩ. We want to come up with a strategy of engaging communities. We use the elders, we use the Nyumba Kumi elders, what we call community engagement. Polarization, like I've mentioned, we would want to make sure that hate speech does not or is not tolerated at all. Let political leaders campaign along issues, not personality. Nĩ livoti ya Vilingi wa Maũvoo nĩtawa Titus Makau. Tũsonga na mbee na maũvoo maitũ nĩ kana mũsyĩ ũmwe kuma ũtũinĩ wa Ũma kũya Kyangwĩthya nĩ kaũntĩnĩ ya Kitui wĩkũlya andũ ma ngoo ya ũlau kũmatetheesya kũthũmũsya mwĩĩtu woo Janet Kĩmanzi, ũla ũnooaiwe kwa nzĩa ĩtekũeleeka ĩtina wa mũtwaano wa myaka 4. Mũsyĩ ũũ wĩasya kana wĩthĩĩtwe ũing'ang'ana kũsangĩthya ilovia sya kũmũthũmũsya ĩtina wa mũsyĩ wa vala mwĩĩtu woo ũnatwaĩtwe kũweta kana mo mayĩtetheesya nthĩnĩ wa mĩvango ya mathiko. Onesmus Kyalo nũkũelesya. Mũsyĩ ũmwe kuma ũtũinĩ wa Ũma, Kavongele, Kyangwĩthya ũmĩlonĩ wa sua Kĩtui kya Katĩ nũkwenda ũtethyo wa vakuvĩ ũtetheew'e kũthũmũsya mwĩĩtu woo kwa ĩsyĩtwa Janet Kĩmanzi, na ũla ũnatwaĩtwe kwa Kwavonza Kitui Rural, na ũla ũnatiwe nĩ thayũ wake kwa nzĩa ya kũawa kĩnyamo. Kwĩanana na nyinya wake Kavutha David, esie kwĩtwa sivitalĩnĩ wa Kitui Level 4 kwona mwĩĩ wa mwĩĩtu wake, na ũla waweta kana ũwaĩtwe kĩnyamo. Nakwatie ripoti taliki 15 kwakya, nasyĩwie na atũi kana mwana wakwa nũkũniwe na avikĩa kũtiwa nĩ thayũ. Ambapo ĩla twavikie sivitalĩ, tweethĩie ekĩte ũtemangwa. Ivanga ũtemetwe, ena ivanga ilĩ ũtemetwe vaa mũtwe, nginya kĩvanga kyu kĩkatema ĩvĩndĩ ya mũtwe. Akasyoka akatemwa kĩvanga kĩngĩ kya vaa itho, atilwa mũmĩo, nĩ mũtile mũmĩo. Kavutha, na ũla nĩwe nyinya wa mũtũtie, ĩweta kana kwĩanana na ũkunĩkĩli wa ũthĩnzi ũla ũneekiwe mwĩĩ wa mwĩĩtu wake, ũnoonanisye kana mwĩĩtu wake nĩwonetw'e wathe mwingĩ ayĩsa kũtiwa nĩ thayũ, na andũ ma mũsyĩ waku kwa mũũme ũnatwaĩtwe meiweta kana mwĩĩtu ũyũ omĩsw'e nĩ mwana-a-inyia wa mũũme na ũla weethĩĩtwe na mathĩna ma kĩlĩko. Ĩla ũneekiwe ũthĩnzi, nũneethĩiwe mũtwe wake ivanga ino ilĩ nĩsyo syakosie nthakame kũua mũno, yalika w'ongo. Ĩvu yake ngalĩko ĩ mbaunĩ nĩkwoneka nĩ ngũne, nĩ ũmĩsye, yĩna maũmĩsye, na nyama syake sya nda nĩsikwoneka ta ũnakinyangawa na kũkinyangwa na nyaaĩ nĩ mũũmĩu ĩvu. Ĩtina wa mũsyĩ ũũ kwenda kũmanyanga mũnango kuma wa kĩkw'ũ kya mwĩĩtu woo na kwenda ambe kũthewa mbee wa kũthikwa ku kwa mũũme, mũsyĩ wa mũũme nũnaemiwe nĩ kwĩka kĩu na kũnenge mũsyĩ ũũ ũthei ũthike mwĩĩtu woo, ĩndĩ kumana na ũkya ũla wĩ vaa, nĩvakwendeka ũtethyo wa vakuvĩ, kwĩva kũĩva mbĩlũ ya sivitalĩ, kũũa ĩsandũkũ na syĩndũ sya kumaasya mũtũtia. Yĩla manaemiwe nĩ kyu ta family, nĩtũnoosie ĩtambya ya kũthika mwana witũ, na ambapo nĩvo ngwĩw'a nĩ na Nĩna wĩito nũndũ ithyĩ twĩ na kĩndũ, twĩ na mũsee wakwa, twĩ na kĩndũ. Mũsee wakwa athũkũmaa ivalũa, o nakwa nthũkũmaa ivalũa, na twĩ na kĩndũ. Nĩw'o tũkũlasya atongoi nĩmatonya ũtũtetheesya matũkwata kw'oko. Mũtũtia owaiwe matukũ 14 ma mwei wa mũonza, na ĩvinda ĩĩ yonthe mĩsyĩ ĩlĩ methĩĩtwe maimantha ũndũ meũkwatĩanĩa, ĩndĩ nĩvemelile, na yu mũsyĩ wĩlasimĩka kũthika mwĩĩtu woo, vala makwenda ũtethyo kuma kwĩ andũ ma ngoo ya ũlau na atongoi kuma vaa Kĩtui matetheew'e kumaasya mwĩĩtu woo, na ala mamũvanĩte kũmũthyũmũsya wathanthatũ ũũ. Twekala nthĩ twaendee kũvangĩthya mathiko, lakini mbesa syĩvo, nũndũ ĩyoo nĩwĩkiwe postmortem, na ekwa postmortem, tũvangĩte tũmũthike Saturday, ambapo twĩĩtwe ũnĩ Thursday tũkĩlĩe mbĩlũ ya mochari ĩla ĩvikĩte 9500. Na oyu tũneena, i ngili isu ya 500 twĩ nasyo, no tũendee kũmbany'a, yu twĩkũlasya andũ ma ngoo ya ũlau twakwata ĩsanduku, twamanthĩwa ũtethyo, vethĩwe twakwata ĩsanduku, ve na ngalĩ, ve na lĩu wa mathiko, ve na kavulĩ, twĩ na mbesa kabisa kabisa. Na nĩtũkwĩw'a tũkũnĩkĩte mũno, na tũyĩsĩ ũndũ tũtonya kwĩka, ata kũkũlya silikalĩ ĩtũatĩanĩe na kĩla kĩnowaie mwana witũ, nũndũ ithyĩ tũyĩsĩ nĩ kyaũ. Mũtũtia atia kana ka kelĩtu kena ũkũũ wa myaka 2, vala katiwa ũsũvĩonĩ wa ũsũe ũvandenĩ wa nyinya. Na ĩndĩ mũsyĩ ũno wa David Makau ũendee na kwĩa atongoi na andũ ma ngoo ya ũlau nĩ kenda mũvikĩe na kũmatetheesya kũmasya mwĩĩtu woo, na ũla ũnaaisye thayũ kwa nzĩa ĩtakũeleeka, vala makwenda maovisa ma OCS kwĩka ũkunĩkĩli no kana kũmanya umo wa kĩkw'ũ kya mwĩĩtu woo. Mũsyĩ ũno wĩweta kana ndwĩ na ũkwati wa kũvangĩa kyathĩ kya kũmasya mwĩĩtu woo, vala makwenda matetheeswe nĩ atongoi kuma vaa kauntinĩ ya Kitui na andũ ma ngoo ya ũlau mendee na kũkitĩa haki ya mwana woo. Nĩ livoti ya Vilingi wa Maũvoo, Mũtongoi TV, kuma ũtũinĩ wa Kavonge, ũla wĩ Uma Kyangwĩthĩ ũmĩlonĩ wa sua vaa kauntinĩ ya Kitui, nĩtawa Onesmus Kyalo. Ekali ma Kĩkumĩnĩ ĩla nĩ ya kũya Nguma Sũmba kauntinĩ ya Makueni, na mũno mwaitũ ala aito mena ũndũ wa kũtanĩa ĩtina wa silikalĩ ya kaunti ngwatanĩo na silikalĩ nene kũvingũa ũvonge wa ũiiti wa maũndũ ma nzĩa sya ũsyai sivitalĩnĩ wa Kĩkumĩnĩ. Ũvonge ũyu wongela ũtalo wa syana ila syaĩawa sivitalĩnĩ wa Kĩkumĩnĩ kuma syana thanthatũ nginya syana 25 kĩla mwai. Mũlĩ Mũlinge na maũvoo asu. Na ĩtina wa kũvingũa kavaa ũmwe sivitalĩnĩ ũũ wa Kĩkumĩnĩ wodinĩ ya Nguma Sũmba, mũnini wa ngavana kauntinĩ ya Makueni Mwandũ Lucy Mũlili nĩwaweta ũvanĩĩe kũendeea kũelya ũiiti na mũno wa mwaitũ ala meũtetheka na syana. Through the commissioning of this maternity block at Kikumini Health Center is fully aligned with our long-term strategy of upgrading maternal and newborn health care across the county. Over the last few years, the county government of Makueni, working closely with our partners, has significant investments to improve maternal and child health care services. At the Makueni Referral Hospital, we have established a modern neonatal intensive care unit, NICU, to care for critically ill newborns. Lucy Mũlili aiweta ũiiti ũũ mwaĩlu ta ũendee kũĩkĩĩthya kwĩsĩla mũvango wa SHA ũla silikalĩ ya Makueni yĩthĩĩtwe yĩyĩthĩa amwe ma ene nthĩ ma kaunti ĩĩ. We firmly believe that quality health care should begin where people live and should be accessible, affordable, and responsive to the needs of every resident. It is for this reason that we launched the Makueni Universal Health Coverage Program, through which the county government has already paid Social Health Insurance Fund, that is SHIF, premiums for over 11,000 vulnerable households. These households can now access quality health care services across accredited health facilities without suffering financial hardship. Vaa Mũlili ayĩendeea kũtalany'a mĩvango kĩvathũkany'o ĩla silikalĩ ya Makueni ĩendee kwĩkĩa kũelya ũiiti wĩva kũvetanga ndĩvi sya ambulance. Today we have 242 health facilities spread across the county, meaning that on every average, every resident has a facility 4 to 5 kilometers, a remarkable achievement that meets internationally accepted standards for geographical access to primary health care. To further strengthen our referral system, the county government has centralized the ambulance control and launched a free ambulance program. Under this initiative, no resident of Makueni who has been referred by a qualified clinician will be required to pay even a single shilling for ambulance transport to another health facility within and outside Makueni. Mũtongoi TV kuma Kĩkumĩnĩ Ngũũ Masũmba Makueni, nyie nĩtawa Mũlĩ Mũlinge. Silikalĩ ya katĩ nĩyendeka kũkwatĩanĩa na ila sya kaũntĩ kũtetheesya ngwatanĩo syĩ kĩvathũkany'o sya mĩũnda kana cooperative societies kũĩkĩĩthya nĩsyakwata mavalũa ma itheka syoo kana title deeds nzikayonĩ sya kũsũvĩa mĩũnda yoo kũkũmbwa na kũola ngalama ila methĩĩtwe maitũmĩa kũkwata mavalũa asu. Ũkũlyo ũũ umiw'e nĩ mwene kĩvĩla wa ngwatanĩo ya mũũnda wa kwa Mating'i, James Mwovi, ũla ũkũweta kana amemba aingĩ nthĩnĩ wa ngwatanĩo sya aĩmi methĩĩtwe mainyamaa mũno kwĩsa ũkwata mavalũa asu. Boni Mũtĩsya na maũvoo. James Mwovi aweta kana aĩmi aingĩ, na mũno ala me ngwatanĩo ithi sya aĩmi ma kaawa, methĩĩtwe na ĩvinda yũmũ, kwĩthĩwa aĩmi aingĩ me ma ũkwati mũnini mate na ilovia sya kũĩvĩa lato wa itheka kana wa mĩũnda ĩla matũmĩaa, maenda silikalĩ kwĩkĩa kw'oko na kũmatetheesya kũola ngalama ĩla yĩ vo. Mũsumbĩ nũtethetye wĩa mũseo, na twĩkũlya atũshughulikie maũndũ ma title deed. Mĩũnda mbingĩ yitũ yĩ kũũ yĩ on lease, na nĩ very expensive kũĩvĩa mĩũnda land rates na land rent yĩ agricultural land na yĩ kũũ reserve. Tũkũlya mũsumbĩ atũconsider for conversion mĩũnda ĩsu yĩetwe freehold, nĩ kana wĩthĩa nĩyatũtethya nesa ithyĩ andũ ma Matũngũlũ. O ĩngĩ, Mwovi aikũlya silikalĩ syonthe kũkwatĩanĩa kũtetheesya aĩmi kũkwata mavalũa ma itheka, kwĩthĩwa silikalĩ ya katĩ ĩminanĩte na ũnengane mavalũa aya isionĩ kĩvathũkany'o, na ve vata ene nthĩ na mũno isionĩ sya Matũngũlũ makwate mavalũa ma itheka na kũsiĩĩa kũkũmbwa kwa itheka kũla kũendee na ũkũsĩĩwa isionĩ kĩvathũkany'o. Kĩla kĩngĩ ngwasya, mĩũnda yitũ twĩna challenge sya title deeds. Kwa Mating'i tũnamanĩie kumya titles o imwe, nĩtũnemanĩie syonthe. Kwoou nĩkũlya mũsumbĩ, kwĩthĩwa nĩtwonete kũndũ kwingĩ nũtethetye maũndũ ma title deeds, naitũ Matũngũlũ atũlilikane, Matũngũlũ atũconsider, atumĩsye duty na tũyumya title deeds sya mĩũnda yitũ. Nĩ kumana na kĩĩ vala ĩngĩ wakũlya silikalĩ kũthengeesya makũmbĩ ma ngetha nthĩnĩ wa isio syĩ kĩvathũkany'o sya Ũkamba na kũtetheesya aĩmi ĩlembetanĩ ya Ũkamba kũthoosya lĩu woo kwĩ silikalĩ, kwĩthĩwa aingĩ makwata lĩu na kũlesa ũkwata kũndũ kwa ũthoosya na kũthi ngalama nene. Nĩkwĩthĩwa yu nĩtũmanyie kana Kenya kwĩna thĩna wa lĩu. Kũndũ kwingĩ kũineew'a nesa kũla kumaa mbemba ta Rift Valley na Trans Nzoia. Lĩu ũla witũ tũnakethie mũũndanĩ tũũĩwe nĩ cereal board sitũ kwa mathooa maseo, nĩ kenda lĩu ndũkavikĩe kwanangĩka, nĩ kenda tũsyoke ũteea, ũsyoke ũtewa kuma cereal board vaya baadaye. Twĩthĩĩtwe na challenge kya kĩw'ũ kuma ĩla twakwatie wĩyathi. Na ndyĩsĩ nĩ kyaũ kĩtumi tũtonya kũĩva ngewa ĩmwe yĩeawa for more than 50, 40 years. Nĩkũlya Akamba tũkokĩle na tũisupport silikalĩ. Ĩvinda yĩla twĩkũkĩla na tũitindaa kũvũa silikalĩ, na nĩtũkwona kuma toosa wĩyathi kũndũ kũla kũteũsupport, andũ ala mateũsupport silikalĩ makwataa maendeeo kwa ũnini mũno. Ũkamba yĩ mũthanga mũseo, na Ũkamba yĩnenge kĩw'ũ, no tũ produce lĩu tũka feed ona East Africa. Nĩasya Ũkamba yu nĩtumisye lĩu, na nĩw'o ngũkũ request silikalĩ ĩtũvingũĩe maũndũ ma cereal board, cereal board sivingũe, na tũthooewe lĩu witũ ũla twĩkethie, nĩ kana lĩu ndũkanangĩke. Kuma Matũngũlũ kaũndĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩ Toboni Mũtĩsya. Atwai ma mota sya bodaboda mbee wa 400 kuma Masakũ nĩmakwatie momanyĩsyo kũkonya ũtũmĩi wa ilovi ila mathũkũmĩaa kwa ĩtukũ kwĩ ilovia sya kwĩtethya ĩvindanĩ yũkĩte, kũĩva mĩkovo na kũatĩĩa mĩao ya malelũnĩ. Mũnini wa mwene kĩvĩla wa ngwatanĩo sya atwai ma bodaboda vaa nthĩ ya Kenya, John Tirop, ũla ũtongoesye ĩseso yĩĩ, asya kana ĩseso yĩĩ yĩendeea kĩla kaũntĩ ta nzĩa ĩmwe ya kwaka na kũkĩlya ũkwati wa atwai ma mota sya bodaboda. Karo Mũnyoki na livoti ĩsu. Natambũlĩkanaa kwanza, ona ũnethĩa, ona kuumwa, ona kũkũnwa, tũkeawa tũyĩvawa, tũthũkũmaa kĩlaĩ. Wĩse ng'ai. Aineena na andĩki ma maũvoo ĩtina wa ĩseso yĩĩ yĩla yatwaiwe vaa mũsyĩnĩ wa Masakũ ya kũmanenga momanyĩsyo aa me kĩvathũkany'o athũkũmi ma bodaboda, mũnini wa mwene kĩvĩla wa ngwatanĩo sya athũkũmi ma bodaboda vaa nthĩ ya Kenya, John Tirop, nĩwaweta kana metwaĩĩsya ĩseso yĩĩ kauntinĩ kauta ta nzĩa ĩmwe ya kũendeea kũlũlũmĩĩlya na kũmatetheesya kũmanya nzĩa sya kwia ilovia ila itonya kũmatethya ĩvindanĩ yũkĩte, o vamwe na kwaĩlya ũkwati woo. Kiini cha kukua hapa siku ya leo kama ofisi kuu ya bodaboda Kenya nzima ni kuweza kuwaelimisha vijana wa bodaboda about financial literacy, ili kuweza kujua kuwaelimisha sababu ya kufanya kazi na kuweza kufanya savings. Hii exercise inaendelea all over the county. Imefanyika Nandi County, imefanyika Vihiga. Tunaenda all the counties. Na ilikuwa ni wakati wa Machakos. O kavindanĩ kau nake mwene kĩvĩla wa ikundi sya athũkũmi ma bodaboda vaa mũsyĩnĩ wa Masakũ, Allan Mũsembi, nĩwaweta kana athũkũmi aa ma bodaboda nĩmavundĩw'a maũndũ makonetye kwosa mĩkovo na ũndũ matonya kũĩvĩa, aiweta aingĩ moo ta matũmĩaa mota sya kũĩvĩa mbola. Kĩmwe kĩla kĩnene meĩ nakyo nĩ ĩũlũ wa kwia mbesa, kana ũndũ twaĩle ũthũkũma tũseivĩte, kũsũvĩa kĩla tũũmantha kana kĩla tũũkwata. Kwa leo tumeweza kuzungumza na riders kutoka Machakos. Either unachukua loan, haujui unafaa ukamilishe aje, haujui unafaa ulipe aje, haujui hata kiwango ambayo utaweza kulipa. So tukaona tu introduce hizi forums ambayo tunaeleza, hatupatiani tu loan, pia tunawaelimisha kuhusiana na mikopo zao, ndio wajue venye wataweza kuzilipa na pia ile wakati ambao wataweza kukamilisha. O vamwe na ũu, athũkũmi aa nĩmavundĩw'a maũndũ makonetye mĩao ya valavalanĩ nĩ kana kũĩkĩĩthya nĩmaelewa na kũatĩĩa mĩao ĩsu. Mũsembi aiweta momanyĩsyo aa ta meũmatethya kũolanga syĩko sya mbanga malelũnĩ, vala yĩngĩ waumya ũkany'o mũvyũ kũla kwĩ mũtwai w'onthe wa mota ũla ũkũkwatĩkana aikua andũ aingĩ kũvĩta elĩ ta ũkwosewa matambya maĩ ma kĩ-mĩao. Twasomethw'a maũndũ ma road safety, na wasya vaa Masakũ, ĩswethei kĩsionĩ kya Tumba Katũndũ, vanakuie andũ atatũ na later vakw'a angĩ mota ĩkuĩte andũ atano. Nĩ ũndũ mũthũku mũno kwa andũ maitũ ma bodaboda kũkua excess. Na vaa Masakũ ĩtwekĩie mwĩao, no ũmũnthĩ twaũkindĩlĩĩla, twasya kana ũla wakwatwa akuĩte mũndũ andũ kũthonoka elĩ, ĩkethĩawa no kũkwatĩwa kamota kwĩta traffic, na kamota kau kaitwawa kĩtuonĩ kya polisi kya Masakũ, nũndũ tĩeteea na kũsisya andũ maitũ mayaa, andũ maitũ mayĩũmĩa, andũ maitũ mayasya mamutha, angĩ mayasya mathayũ nũndũ wa ũtumanu wa wendi. O na kĩla kĩngĩ, ala makuaa excess methaa makuĩte vei mũkw'ũ, vei ũtatethya. Nyie nĩnthuthya andũ ma bodaboda tĩkakuaa abiria at least ũmwe, nĩ kenda kĩla mũndũ avikĩwe na wanga kĩuthya kĩbwana, o kĩla kasũmba kailika o kalila. Ndilivoti ya vilingi wa maũvoo kuma vaa mũsyĩnĩ wa Masakũ nĩ Karo wa Mũnyoki. Maũvoo asu make Karo Mũnyoki nĩmo maũtũvikya mũthya wa maũvoo maitũ kĩokonĩ kya ũmũnthĩ. Ndũkathi vaasa, nĩtũkethĩwa twĩsyokethya na maũvoo ala me nthĩnĩ wa mathangũ maitũ ma ũmũnthĩ. Nyie nĩtawa Betty wa Mwania.